Over 80% of Malawi's land area is considered heavily degraded due to bad agricultural practices, wanton cutting down of trees. Restoration for us is not simply about planting a tree. It goes beyond that. We look at restoration as an integral aspect, looking at the soils, looking, of course, at the trees, looking at water. All these elements have to be incorporated. Ine pamoyo wanga ndimafuna kutsogoloku nitasiya anawo ali ndi tsogoloti azikhala ndi chakudya pakhomo. Kodi amayi phale silinapse? Ayi, latsala pang'ono, dikirani. Njala kale, ndifuna nizipita ku sukulu. E, adikirani, latsala pang'ono kupya, muzipita ku sukulu. Zikoma kwambiri. Ine anthu ena amandiona bwino pachifukwa choti ndili ndi tsogoleri umene ndimathandiza. Atakhala ndipo ofowoka, ndimawawuza kuti, "Yayi, inu pangani zakuti, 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 zimene mupangezo ndikuti zikuthandizani." Ndi amaona kuti ndikapatsa uphungu uja, komanso adakakhala kuti mwina ndilibe zeru, mudzi uja sudakandisankha kuti ndikhale oyang'anira mudzi. Ndili ndi midzi 8 imene ndimayang'anira, ndoti adaonera kuti ndili ndi zeru. Wana amafunika azidya phala mmawa. Phala ndiye chakudya chimene chimapangitsa kuti ana azikhala ndi mphamvu. Chakudyachi chimachokera kumunda. Mundako kumafunika mukhale nthaka. Kukali kuntchito kuja ndimagwera kuja, kumafunika mundawo ukhale wachonde. Utakhala wachonde munda, ndiye kuti chakudya chimatani? Chimapezeka. Mavuto amene amakhalapo ndionena kuti chakudya, ngati mbali imodzi imene yoti mvula yamnabwerako, kachakudya kachi chimakhala chochepa, sichikwanirana dziko lonse, nde mitengo ya chimanga imakhala yokwera. Ndiye munthu pafupifupi uli ndi ana mwina 6 nyumba, ndiye kuti ukagule chimanga pa 5000 bikiri, ndiye kuti sukwanitsa. Ana aja mwina umapeza dzuwa osatani, osadya. I'm not a biological scientist myself. I'm a much more social scientist. I've fallen in love with trees. I've fallen in love with communities who take part in restoring the environments that they live in. I realized how much people's lives are linked to the environment that they live in. And so I thought of going into work that deals much more with the environment. And that's how I found myself being involved with CASA and particularly with GLF Lilongwe chapter. My role is to actively participate and facilitate restoration action within landscapes, but also much more focusing on stakeholder engagement and community engagement. Pepani, zinatichulukira. Eh? Eh, ndithu, koma muli bwino? Ayi, ndili bwino. Eh. A GVH Chibuti, tabwera, tabwera, wafika Gracious. Ayi, ine ndithu ndi Gracious Weston, kuchoka kuchongoni kwatiye Kaphuka mu group ya Anthenga. Azikoma kwambiri. Ndithu ditu. Ayi, ndife GVH Chibuti. Zikomo kwambiri. Tiye. Afumu. Kachule. Zikomo kwambiri. Ndithu, ndithu. Zikomo. Awa kuja timati kunapolo. Eh. Oho. Kudetsa uko. Chabwino, kumene chabwino. achokera. Oho. Ndi akuluwa akubwera kuno kuti atithandizire kupititsa patsogolo nthaka yathu. Chabwino. Eti? Chabwino. One of our roles as a local chapter, a GLFX local chapter, is to connect people, is to allow local communities to learn and act together. Even utilizing indigenous knowledge that has been attained over generations. But this aspect of exchanging knowledge is quite important to us. Knowledge gives people confidence. And so it is in this regard that we allow different communities, like with regard to Step Farm, a platform for us to showcase working scientific interventions. Ya, ndiye munda umenewu, choyambilira mufunika mugwire madzi onse amene amachokawo, amene amabwera kuononga. Ndiye kuti mukumba trench yayikulu uku kumalire uku imene mudziyidula ma 10 meters. Ndiye kuti madzi aja adziti kudzadza nkhokweyi, sangadumphire uku, mudzitsekapo. Eya, imeneyi imatchedwa big trench kapena kuti water harvesting trench, what in short. Madzi aja akadzadzawo, mungati atakhala amwano, amadzakumana ndi swale. Maswale amenewawo plus ichichi, timayenera kudzala vetiver. Mwandimva eti? Musadzalidwe mbewu yokumba ngati chinangwa, mbatata yakholowa kapena mtedza. The vision of Stepper Farm is to become a model farm. And so this tallies well with us because we take a Stepper Model Farm as a field learning center where we can let people come and learn about different techniques or best ways of improving, for instance, soil fertility, best practices in nursery establishment and management, how to do different farming techniques. Ndimadabwa adini. Ndimaona kuti chinthu chanuchi ndi chokhota pena. Ndiye ndimatanthauza kuti, ah, tsona nkukhota kumeneko chitanthauza chani? Chili ndi ubwino wanji kuti chizikhota chonchi? Ndithudi. Ah, ubwino wakukhotakhotawo ndi okhaokhawo nena kuti zimapangitsa kuti madzi aja olo atachuluka, atadzadzamo, sathamanga. Chabwino. Ndiye kuti munda umene sunachitidwe izi umatha kumafota pamphepete. Koma muona ngati mmene munalili nthaka imene inalili kale ndi pano, muone usiyana kwanji ni mmene zinalili kale ndi panopo, usiyana kwake, muone usiyana kwanji. Ah, ifeyo ngati kwa ine ngati mpangiri, munchaka chinocho, ubwino wa chinthu chimenechi, kusiyanitsa kwa chinthu chimenechi kukhala koyamba konena kuti aona inu ake mundawa ngati munda umene taphunziramo ntchito imeneyi. Nde apa ulumikiza kwake ndikuonena kuti niona kuti ku ntchito imene ndimagwira naphunzira kanthu kena kuti utamakhala ngati usunga madzi waja, kachimangolo mvula ichepe umakololako kochepa, ndekuti ana mumatha nawo masiku ochepa. Zinthu zimenezi nikukamba ngati niti kukonza swale m'munda, timati ugwira madzi. Ndiye mukagwira madzi waja, zimene zija zimapangitsa kuti nthaka ichikhale yolimba, olo mvula ibwere yambiri bwanji sikokoloka, ndipo zimenezo zikukwanitsa kuti nthaka ibwerere mumchonde. Foti makonza swale uja munda amakhala kuti madzi aja uwakolola, ndiye mwina nthawi imene oti mvula yavuta, kachimanga kako kamatha kuti kamachita kwabwino ifa iya madzi aja unasunga aja. This passing on, this interconnecting, that goes to the very fabric of society. So local communities will not only be at one generation, at one level, but it's something that is intergeneration. That is what can make landscapes sustainable in the end. Nde inebe ndimadzithu kudziva kuti nzeru ndili nazo po ndimagayira anzathu aja uphungu. Kuthokoza kumeneku nuyamikira funa kuti moyo wathu kuzipita patsogolo, pafune kuti kachakudya kochepa tizilili nako, tizikhala nako. Mvula yabwera yochepa, tizionese kuti mwina atakolakosa kachakudya kochepa.